Ары айланып, бери айланнгынчынга джылыбыз ётдю, къалай кетгенин да, къалай келгенин да тынчлы ангылаялмадыкъ. Къыйын джыл болду, ауур джыл болду. Къазауат келди, ауруула келдиле, кёп адамыбызны тас этдик. Ёлюлерибизге Аллах джандет берсин, сауларыбызгъа Аллах даулет берсин. Мен сизге, барыгъызгъа да тилейме Аллахдан, кетип баргъан джыл не къайгъы, ауруу, сагъыш, джарсыу, къыйынлыкъ бар эсе, аланы Аллах барын да бу кетген джыл бла бирге кетерсин. Артына къойгъаны къууанч, насып, игилик, иги джорукъла болсун. Не аман затла бар эселе да, бары да унутулсун. Сау бол дейме кетип баргъан джылгъа, берген билимине, тюбетген иги джорукъларына. Богъаныгъызгъа да теджейме саулукъ, насып, иги муратларыгъыз джетсин. Джолугъуз джарыкъ болсун, джюрегигизде сабырлыкъ болсун. Ма бусагъатда бара тургъан къазауатланы, къыйынлыкъланы Уллу Аллах кеси тохтатсын. Джер юсюне тынчлыкъ эм да мамырлыкъ келтирсин. Богъаныгъызны да къучакълайма, ийнакълайма, алгъышлайма. Келип заманнга Аллах къууанч бла джетдирсин, бир-бирибизден къууанч хапар эшите, къууанч эте джашарыбызны Аллах буюрсун, джаным.